Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alladzi tatimmu bi ni'matihi shalihat. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amattana bi ni'matin nubuwah. Wa amattana bi ni'matir risalah. Wa amattana bi ni'matil bi'sah. Wa amattana bi ni'matis syafa'ah. Wassalatu wassalamu ala nuril anwar wa ala sirril asrar wa ala miftahi babil yasar, sayyidina wa habibina wa uswatina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita ta'zimi, Ketua ataupun pimpinan Pondok Pesantren Al Ansar BBC. Di BBC. Iyaro tempona wangkalinga BBC waseng stasiun televisi. Ternyata ero BBC engka kepanjanganna. Bacu-bacu City. Sahabat saya, macca tongeng je te mala pimpinang, matanrang songko cella. Namu saperrana bosarae cella tu. Nasengnge tauwe iye wennie manyala ustaz. Tapi bukan hanya ustadznya yang akan menyala. Tennapodo engka toi ritu nonno barakka'na Puang Allah Ta'ala. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita ta'zimi, imam besar. Saya tadi ketika disebutkan imam besar, takkit terka. Tak niga naro imam pole. Masya Allah, ternyata alena jajangi pimpinanna BBC. Orang tua saya, Haji Adamah, semoga Allah menjaga beliau, dipanjangkan umurnya dalam kebaikan. Gangkanna insya Allah, maega deceng wedding mupa napigau ilalenna iye pabbanuata e. Yang juga kita sama-sama ta'zimi bersama, segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda dan tenaga pendidik. Anak-anakku sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Saya sepakat, Ustadz, malam ini insya Allah de' to na mega melo urampe. Nasaba wite jangnge sitengngana 11. Karo yoloku. Sitengngana 11. Apa artinya tabe? Mabbicara ogi na kapa di? Ai, de' to gato pole Balando kue. Tabe taparajakka dampeng. Biasa mokki gaje rolo mammaulu? Biasa mo. Ya, aga pi pole melo padakki na biasa mani tu mammaulu e. Saya tadi berpikir, makkedaka iyero tokko mai iye biasa manenni mammaulu. Tudang-tudangka mappikkiri, aga kira-kira makanja ipau, situru i elona Puangnge, na baru-baru siparingkalinganna tauwe. Apa matanra jettu. Yeko engka aga-aga melo ipodessani tauwe, biasa tappa mette anggota iye moro. Jadi mappikkirika malampe aga ro makanja ipau. Pertama jolo utanaiki, biasa moki massalawa ro? Biasa mo. Aga tabaca? Allahumma. Oh iya. Biasa ni massalawa ro di. Berarti iko utanaiki makkeda biasa mokki ga massalawa. Takkeda Allahumma salli ala Muhammad berarti depa nengka tabaca bettuanna. Aga saba'na, Pak? De iya umaterru makkeda biasa ka massalawa akko Nabitta, de umaterru. Aga saba'na? Niga memekki idi? Nigaki idi? Niga to iro meloe tasalawaki? Kira-kira yeko yebra'i aleta tau macarepa, Pak, engka garo babang lettu salawa'na to macarepae ri alena to sukku'e paccinna. Jaji ko makkedaki massalawa, ka takkeda Allahumma salli, berarti de'pa tabaca bettuanna. Yetu salawa'e bukan hanya sekedar zikir, tapi itu adalah doa. Salawat itu adalah doa. Apa tanda-tandanya salawat itu adalah doa? Karena satu-satunya zikir dalam agama diawali dengan kalimat Allahumma hanyalah salawat. Taparessa-paressa, boy. Iya ko makkeda gurutta tasbih, paling kita mengatakan subhanallah. De'pa gaga to panrita makkeda at-tasbih ko, makkeda Allahumma subhana. De'pa gaga. Kenapa? Tasbih bukan doa, tapi itu zikir. Agapi? De topa gaga to panrita mappagguruangngi. Makkeda silakan kau bertahmid, kita katakan alhamdulillah. Tapi de'pa gaga to panrita makkeda tahmid itu kalimat Allahumma alhamdulillah. Kenapa? Alhamdulillah bukan doa, tapi zikir. Magi salawa'e, Pak, nato makkeda Allahumma, tengkalinga madeceng. Yeko de gaga wedding talaloang lisu, iye tona tapalisui. Magai, aja amma tuli tabaca iro agagae, de tissengngi hakikinna, niga bacai, niga palettu'i, nennia aga toro gunata idi. Oleh karena itu, iyenatu nakkeda to panritata, yetu salawa'e, Pak, bukan hanya sekedar zikir, tapi lebih daripada doa. Aga saba'na? Nasaba yero idi, irissengngi aleta macarepa, irissengngi aleta matuna, gangkanna makkabbuaki allalengeng, pekkoi bateta nawedding lettu iro selleng uddanie ri ale malebbi'na to kaminang mapaccing. Makanya kita mengatakan, Allahumma. Ibu, Ibu, apa artinya Allahumma? Aga bettuanna? Aga bettuanna ko makkedaki Allahumma? Apa artinya? Ya, ya Allah. Itu Allahumma makkebettuangngi, eh Puakku. Jadi dalam bahasa Arab, Pak, itu Allahumma dua kata di situ. Satu Allahu, mimnya itu, Pak, iro mimnya itu sebenarnya tabdil. Mestinya di situ kita katakan, "Ya Allah, eh Puakku." Tapi ternyata dalam kaidah bahasa Arab, ya-nya dijadikan jadi huruf mim, maka jadilah kalimat Allahumma yang berarti, eh Puakku. Tomelo doang. Jadi tomelo doang. Allahumma, eh Puakku. Salli ala Muhammad. Eh Puang, assalawaki ri Nabi Muhammad. Berarti tabe, idi mappau, tapi tania idi palettu'i salawa'ta. Niga pale? Alena Puang Allah Ta'ala. Nasaba tomelo doang. Eh Puakku, assalawaki ri Nabi Muhammad. Magi nengka Puang Allah Ta'ala onri mappaloloang? Kenapa doa kita itu kita titip kepada Allah? Karena satu-satunya zat yang tahu siapa Muhammad, yang mengerti tentang Muhammad hanyalah Allah. Maka oleh karena itu, dengan keterbatasan yang kita punya, maka kita titip doa itu kepada Allah. Iyanatu nakkeda to panritata, Pak. Iye kusappako paddoangeng, iye de'e na mungkin natolla Puang Allah Ta'ala. Insya Allah itulah salawat. Magai na de' natolla Puang Allah Ta'ala, nasaba alena metto tiwi. Alena Puang bawai. Doa kita tidak pernah salah alamat. Nasaba magi, Pak? Iyanatu naengka sahabat. Ada seorang sahabat pernah bertanya kepada Rasul dan itu dikembalikan kepada sahabat itu. Niga iro, Pak? Iya nanaku makanja ladde takkemalakeng. Utamana idi anak santri ya, Pak. Jaji padakki, yekko makunru-kunrui tasedding iterima paddoangetta, iyana tapake matu. Biasa moki melo doa, Bu? Biasa mo? Aga tillau? Aga? Adisingeng. Aga pi? Assalamualaikum. Aga pi? Iye. Ah, biasa to tillau iye. Biasa to? Iye, biasa. Atau marepe? Tabe. Jaji ko tasedding-seddingi makunru paddoangetta, wedding tapake iye. Jangankan makunru, Pak. Engka lalo to marillo doang, namo tarakka'na paddoangenna sijakka ko esi'na ulunna detto. De metto tarakka, Pak. Namo terri ko mello doang. Meskipun kau menangis dalam berdoa, kau merintih dalam berdoa, tidak mungkin doamu terangkat sejengkal dari kepalamu. Kapan itu? Itu telah dijelaskan oleh Nabi. Aga iro, Pak? De namungkin tarakka paddoangenna tauwe ko Puang Allah Ta'ala. Lau kana mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun. Ega iro, Pak? Yeko engka to melo doang nasigaru-garu mopi anu nanre. Natarakka itu. Yeko sigaru-garu mopi anu manre we tabe. Aga saba'na? Nabitta tau paccing, Pak. Onro paccinna Nabitta, okko mopi ilalenna tampu'na indo'na Nabitta, Pak. De metto nengka natama anu masala ri lalenna wettanna indo'na. Aga saba'na? Nasaba yetu Nabitta, Pak, de metto gaga tali'na pusi. Saya ulangi. Satu-satunya manusia yang diberikan keistimewaan oleh Allah, yang tidak punya tali pusar yang menggantung di dalam rahim ibunya adalah Muhammad. De gaga tu, Pak. De tu gaga. De tu gaga tali pusi'na Nabitta okko tanni indo'na, de gaga. Aga saba'na? Nasaba yakkitaurengngi Nabitta, aja amma engka anu nanre indo'na Nabitta, natama ilalenna wettanna, gangkanna mancaji juku ri watakkalena surona Puang Allah Ta'ala, naero Nabitta pato ijami apaccingenna. Maka Allah de nataroi, Pak, tali pusar ilalenna wettanna indo'na. Nabi ketika ditanya, "Kenapa seperti itu?" Aga pappebalinna Nabitta, "Innahu yut'imuni Rabbi." Alena metto Puang Allah Ta'ala panre langsung. Iyaro Nabitta, Pak, istimewa. Makana makkeda tu Nabitta, tempona jaji Nabitta, Pak. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan wa masrura. Jaji iyatu Nabitta, Pak, pura sunna memenni najaji, mapaccing memenni tali'na pusi'na. Aga bettuanna? Tau paccing itampu'e, tau paccing topa ipessu. Muhammad. Jadi, isseng manengngi jolo iro, Pak. Aja taccue bawang. Nasaba iyepa tu, Pak, namakanja bateta makkacue iko ipahang, niga to yaccinrolai. Iyako itanaiki, niga to maccinrolai? Nabi Muhammad. Misalnya itanaiki, missa moga niga? Nabi Muhammad. Makana tissengngi jolo, makkeda iyakku Nabitta taccinrolai, insya Allah, de'na tu tasala akkacuereng, mage, Pak, mapaccingngi ilaleng pettang, mapaccing toi, Pak, tempona bunga jaji. De'gaga ro ta'na itu Nabitta. Makanya tabe, iyanatu saba'na, Pak, Nabitta sallallahu alaihi wasallam to paccing, iyaro idi to marotakki, gangkanna sininna paddoangetta, Pak, sitinajai ipammulai salawa. Iyeko de'na itarima paddoangetta, pasti salawa'e, Pak, anu lettu. Makana engka to panrita mappagguruangngi, sikanja-kanja'na, narekko mello doaki, awalilah setiap doa itu dengan salawat. Kenapa? Khawatirnya ketika doa kita tidak diterima, maka salawat itu pasti diterima oleh Allah. Jadi, aja lalo tappada-padangi. Di, aja lalo tappada-padangi. Nabitta mappagguruangngi, tania tau lain. Saya tidak katakan ini amalan yang diajarkan oleh guru kita, tapi amalan ini, Pak. Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung mappagguruangngi ku sahabat. Mega to napagguru. Engka sahabat, Pak. Seorang sahabat itu bernama Ubay bin Ka'ab. Iyaro pangulutta Ubay, pura itanai. Ya Ubay, pekkui batemu mello doang okko Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kau berdoa kepada Allah? Makkeda Ubay, ya Rasul, ero yakko mello doakka. Iyako purana mappoji-poji, alhamdulillah, pura tona massalawa tacciceng. Iyako purana massalawa tacciceng, lo teppu manenni sininna hajja. Pada-pada idi. Aga nasa Nabitta, Nabitta poi. Ya Ubay, wa in zidta fahuwa khairun. Ya Ubay, makanja sabateng mello doang narekko makkitu. Tapi bennengnge mutamba-tambai mopi salawatmu ko mello doakko, lebbi pakanja. Aga naseng Ubay, ye plekko makketu, sipolo paddoangekku salawat maneng, sipolo minangnge paddoangekku nappi uteppu hajjakku. Yekko tasseppulo ka menne millo doang, 5 menne salawat maneng, 5 tomi menne nappa uteppu paddoangekku. Aga naseng Nabitta, ya Ubay, wa in zidta fahuwa khairun. Ya Ubay, yekko makketu batemu mello doang makanja. Tapi makkeda surona Puang Allah Ta'ala, benne megapi salawatmu lebbi pakanja. Aga naseng pangulutta Ubay, ya Rasul, de'na gaga wisseppang. Mappammula makkukkue, mulai dari sekarang Rasul, ketika saya berdoa, semua doaku hanya aku isi dengan salawat. De'na melo millau linoku. Saya tidak akan pernah minta dunia. Saya tidak akan pernah minta dunia dan isinya. Kenapa? Saya tahu barakka'na salawat e Puang Allah Ta'ala missengngi aga kaminang maladde wakkat. Maka apa kata Nabi? Iye plekko makketu Ubay, jika kau berdoa dengan memperbanyak salawat kepadaku, makkeda Nabitta, satu, tuqda hajatuk, maka Allah akan memudahkan hajat-hajatmu. Napappelongo Puang Allah Ta'ala hajatta. Yang kedua, wa tughfar dzambuk. Naddampengi tu Puang Allah Ta'ala atas salatta. Oleh karena itu, Pak, hikmah yang pertama, agguruang mammulangi, iyako tapasangi aleta tau rota, tapamegaiwi salawatta ri Nabitta. Nasaba magai, salawatta ri Nabitta bukan hanya zikir, tapi lebih daripada itu, salawatta ri Nabitta itu adalah doa. Kenapa doa? Karena sejatinya kita bukan siapa-siapa dibanding Rasul, maka kita titip doa itu kepada Allah, biarlah Allah yang menyampaikan maksud dan tujuan kita kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Ibu, 10 ni 5 menit. Masih kuat? Masih kuat? Lanjut lagi 15 menit. Pokokna, iya ko engka nawita sala kedo. Pajana. Yang kedua, engka nangi ayat nabaca pengaji. Laqad kana lakum fi Rasulillahi, agapi? Ladda igare? Laqad kana lakum fi Rasulillahi. Yang baca uswah angkat tangannya. Yang baca uswah. Uswah. Aha, siapa baca uswah? Degaga. Namega nang seddi makkeda uswah. De na salah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi, tapi engka tau panrita, Pak, namanya Imam Nafi', de nakkeda uswah. Aga pale? Laqad kana lakum fi Rasulillahi iswah. De naddapeng. Kasrah. Ini bukan tanpa hikmah, Pak. Ini luar biasa hikmahnya. Kalau kita mau kaji itu, makkeda itu Nabitta, iya ko engka melo irampe, Pak, Barisi'na bawang huruf e wedding pa ilellung. Apa bedanya uswa sama iswa? Tabe. Iya ko makkeda tauwe uswa, sininna ampe-ampe battoana Nabitta sitinaja cinrolai, alempurenna, asabbarakenna, siammase-masengenna, itu uswa. Tapi iya ko makkeda tauwe iswa, mabbarisi yawai, makkebettuangngi. Namotu ampe-ampe marenni'na Nabitta, mancaji deceng toi narekko naccinrolai umma'na. Contoh, contoh. Contoh ye. Contoh. Yero Nabitta biasa macciccing. Macciccing? Biasa mungkin macciccing. Kamu ciccita, Pak Kiai? Alhamdulillah. Pada-pada mana wita warnana songko. Ini sahabat saya ini luar biasa. Insya Allah. Semangat sitongeng-tongenna mitau kakku kualena. Yang pertama seniorku, yang kedua alena kiai. Masya Allah, ilmunya beliau itu dalam. Iyero Nabitta napoji macciccingnge. Tapi iyero Nabitta, yako macciccingngi, pada toha narampe Pangulutta Imam At-Turmusi dalam kitab Syama'il Al-Muhammadiyah, kana yatakhattamun nabiyyu fi yamini. Ini contoh kecil, Pak. Iyero Nabitta ko macciccingngi, okkoe ataunna. Okkoe ataunna. Tege monro nataro, koye. Okkoe anak limanna. Jadi Ustaz, made tacciccing. Iyero acciccing ku cappu manengngi, Pak. Biasa ko to maccarama napoji-poji tauwe, alasi. Saya pernah punya pengalaman seorang camat di salah satu daerah, saya ceramah, saya pegang mik, Pak. Pakkatenni mik ka maccarama lima ataukku. Kapo ciccing. Yetona ciccing e, Pak, pabberena ambo'na beneku. Aga kuro asenna? Mertua Indah. Napolengekka kasi pole Ternate, katu biasa nasengngi te makkeda bacang Ternate. Upake, Pak. Pasiona makanja. Sekalinya saya ceramah, yeko melo ko mite kanja'na tau, na tauwe. Yeko engka aga-aga kaminang napuji, nabbereangngi ko tauwe. Depa naselesai ceramah makkeda Pak Camat makanja ciccitta, Ustaz. Ini kisah nyata, Pak. We, kanja pa ciccitta, Ustaz. Yero iya, maponco adakku, makkeda ka iko maladde ita poji na iya, talani pale. Mappaludu, Pak, naludu. Apa artinya? Bahwa itu, Pak, narekko engka aga-aga maladde ipoji, sebenarnya ujian kita di situ, Pak. Karena kenapa? Napagguruki, Pak, tauwe. Makkeda ko engka aga-aga maladde ipoji, Pak, aja maladde poji. Magai? De nasukku teppa'na umma'na Nabitta. Narekko engka aga-aga maladde napoji, yase pine pappojinna Nabitta. Agami idi iye, Pak. Aga tomi idi iye. Makkeda ko to jokka mammaulu, tellomi pada ibawa bura, aga tomi. Kalau dibanding cinta sahabat kepada Rasul itu luar biasa, Pak. Makanya tabe anak-anakku sekalian, tabe, Nak. Di pesantren itu, Nak, engka itella barakka. Saya akui itu, Pak. Iya ko betta ko ke pesantrengnge, iya ko pura mokko tudang, sillempu uttu'na ulummu na uttu'na gurutta engka barakka'na. Pada memang no? Mage, Pak. Biasa engka anak betta ko pesantrengnge, iya ko engka ni kalebe, Pak. Baja nasangadi, biasa banyak yang berhasil. Barakka, Pak. Di pesantren ini ada berkah, Pak. Makkeda ammaki madosa kiro kapang narekko to mala barakka, niga to makkeda madosaki. Sahaba'na Nabitta, Pak, tengkalingai. Sahaba'na Nabitta, Pak, maladde nalellu barakka'na Nabitta. Satu ke, satu. Puse'na Nabitta. Nabi, ketika berkeringat di rumah Ummu Sulaim, matinroi Nabitta. Natakko tiri puse'na. Jokkai pangulutta Ummu Sulaim, mala care-care, Pak. Nalullu'i puse'na Nabitta, nappa naperra. Nappa onroangi puse'na Nabitta, itanaiwi. Ya Ummu Sulaim, ma amalti hadza? Manengka koro mujama, Ummu Sulaim? Aga naseng Ummu Sulaim, mitauka Iya ko pole mate-matena Nabitta, na de' nagaga barakka lo parakai. Sahabatna Nabitta, Pak, malellu barakka. Ini Ummu Sulaim. Niga pe pangulutta Abu Talha, sahabat yang dijamin oleh Allah, dijamin oleh Rasul masuk surga. Pangulutta Abu Talha, iya ko melo iteppa ula'na Nabitta, Pak. Ketika Nabi ingin dipotong rambutnya, engka memang ni pangulutta Abu Talha pattarimang limanna. Magai, makkeda pangulutta Abu Talha, mitauka ko mate Nabitta, na de' nagaga barakka na uparakai. Sahabatna Nabitta malellu barakka. Niga pi, Pak? Pangulutta Khalid bin Walid, kesatria perang yang luar biasa. Satu saat beliau merasa kehilangan. Samanna maladde sarana. Makkeda sahabat, "Ya Khalid, mago kutu naliwa saramu. Ketika kau berperang, kau tak pernah bersedih. Nappa muwita masara ladde." Aga nasa Khalid, "Tania musu e nasa maladde usarai. Aga pale, lenya i songkokku." Makkeda sahabat e, "Mata lo melli lenye." Maka apa kata Khalid bin Walid? "Tania songkokna maladde wakkitaureng. Aganna pale, ilalenna ro songkokku engka silampa ulua'na Nabitta utaro wala barakka." Meloko makkeda iro barakka e bid'ah, pole kenro. Sahabat-sahabat itu telah merawat tradisi itu, Pak. Maka pertanyaannya, pusa'na Nabitta de' narapi, gemme'na Nabitta de' nengka narita, maka bagaimanakah kita menyambung berkah kepada Rasul? Ampe-ampena Nabitta yaccinroi. Sipa-sipa. Abessaki okko tauwe. Engka bali bolata maperri-perri, tabantu-bantu. Aja tale prinsipna tauwe. Engka amma tau magala massumbang, nataro mabela sumbangenna. Terkenal. Woi, bessa panasa yang. Tapi ko kampungna tauwe mabessa. Iya ko melo ko mabbere, Pak, ikuti sunnahnya Rasul. Apa sunnahnya Rasul? Pernah ditanya, makkutana benena Nabitta ku alena. "Ya Rasul, iya ko engka agagakku melo wabbereang, niga kira-kira kanna sipato onroi mabbere?" Makkeda Nabitta, "Iya ko melo ko mabbere, yang pertama, sappa ko tau babanna bolana kaminang macawe pole ko babanna bolamu." Bali bolata, Pak. Ibu, Bu, makana ko mannasu-nasuki, Bu, pattekka-tekkangi bali bolata. Biasa mo? Biasa mo? Mannasu-nasu baleki, pamegai waena. Deh, aga gunana? Tapattekkangi bali bolata balena, idi namessangi durona. Bisa? Bisa? Pasti makkedaki marejjing, Ustaz. Iya ko marejjingi, tataro sesa, tabbagiangi sesa. Tapi iya ko bali bolae, iya ko nalekko agaga tauwe, aja tosi naliwa cingkammu. Maka toje tu tau yaleng agaga, Pak, liwa cingkanna. Macera anak bali bolana. Gere bembe ni. Makkeda to punna sarae, jokka ko patekkangi bembe. Tadi kasih te bawa bembe. De paninre te bolana, makkeda aja na mupenre. To matanre mana darana. Aja na mupenre. Itu sia wasa kasi alamui jolo. Ye kongka to malekko agaga, muceccai, mupoji, alamui. Paling tidak, iya ko mutarimai itu, Pak, iya ko muceccai, makalebbi toni kasi jolo atinna to mabberewi. Paka makaleleng itu ko tappa makkeda ko aja namai. Makana matu Pak Kiai engka oto tiwi. Detto umacai Pak Kiai, iko malekka tello. Apa wissa makkeda ero to bacu-bacue, to mabessa. Mappammula ele nala sare barangi. Tak mulai ele, Pak. Aga bettuanna? Melo massidekkangi ri to polena. Ero iya, Bu, to pole ka kasi. Jaji, ye kongka matu to bacu-bacue, to pokkoto, Alena mato bawe agaganna, alena mato melo palisi pemeng, addampa-dampa. Aja lalo. Aja lalo. Apa pura bila tu tello e. Iya ko de sala bila ro nangi pada tona bicing ka, silessurekku. Ganna tello ku 1270. Jaji ko kurangi pasti engka nakko cici itu. Siap? Siap? Jaji aja lalo gaga male ya. Di mana nak mati? Aja na tapinre bura'na tellona na. Apa biasa metto je di sini awai tepa ki. Biasa ladde, Pak. Aja lalo tapopoi, aja lalo tapopoi. Pengalaman pribadi. Aja lalo. Boleh ka biasa mamau, aja lalo tapopoi ya. Ke kampung biasa pulai, Pak. Aja lalo tapi kenro. Melo nak madde. Iro melo ku madde, Pak, pelan-pelan nak kasi massu. Maju pelan-pelan, sarekkuammeng engka ammana panitia mette. Ustaz, walai sandalakku, Pak. Depa gaga. Do, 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 kakkesi lotoi. Tapi aja lalo teppopoi, aja lalo kesi. Kak de toppoi makkeda kinro, tapi pura wola. We, do, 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 nakkesi. Lettu nakko ilaleng otoe, depo pemerrungi. Iyero tajang-tajang rongkamma. Lah. 5 nak menne monro kote paje tega marigaga. Lao gassi ustaz tadi otoe. Ustaz tadi. Nah, ada angin segar. Ustaz. Kani, kani, kani. Kani. Tapi iya jero toggore, Pak, suku sammenna. Iyaro toggore, temmakkaje-kaje, degana tiwi. Aja pe nagoreka de tu peti gambar iyana. Iyaro kasi tambana atikku mapeddi makkutanana. Ubukkani kacana otoe. Nakkeda, "Ustaz, engka moga barakka maulu tello menre?" Nakkeda, "Kaita bawang." Kaita bawang. Lah, degaga, Ustaz. Ita bawang. Oh, tapi de, Pak. Engka hikmahna iya. Makkeda ka de na mungkin belle adanna ko kurangnge. Iya ko makanjai asabbarakemmu, maloppopi patolana Puangnge. Aga naseng panitiae. Iya ko makketu pale nak leppakko bolae. Nah, angin segar. Iya ko degaga tello menre na leppakki bolae. Jokka napa lettu na yolona bola. Bae. Mappammula pappole addengnge siladde bawai. Makkeda ka engka tongenni passellena jancinna Puang. Degaga tello tawaku, tapi nappakku lo mammaulu assellinna. De wakkeda asli, assellinna. Napenre iro agagai, Pak. Tabe na passellena barakka'na tello. Napenre. Napenre, Pak, napennui. Napakkutopa lo mammaulu. Namo nengkana gili-gili nggak mite lurakku detto. Upakanjaki tudakku, Pak. Kangka tongni barakka'na maulu. Ternyata tania tello, Pak, nalekka panitiae. Aga pale napenrekeng atu, napennoi otoku doriang. Maloppopi na tello e, Pak. Nacoraja tello e. Apa yang saya ingin sampaikan, Pak? Makkeda iyetu idi atanna Nabitta, iyeko icobaki nato namakurang sabbara, Pak, accinrono ko Nabitta. Maga nasurona Puang Allah Ta'ala, Pak, diuji dengan ujian luar biasa, Nabi tetap sabar. Nasaba magai, Pak, munrinna sabbarakengnge, Pak, pasti ada hal yang istimewa yang Allah janjikan. Maka anak-anakku, sabar kau menimba ilmu di tempat ini. Ketika kau melihat pesantren orang lebih hebat, lebih canggih, tabe nak. Ko bisa pacu dirimu, narekko nacau kanja pesantrekku tauwe, melo tokka iya cau kanja nasaba ampe-ampeku. Barakka e. Makanya satu pesan saya, nak. Ini mungkin mohon izin, Pak Kiai. Saya pernah mendapatkan amalan ini. Iya kongka anak pesantren melo matareng apalakna. Iya ko engka ana pesantren melo matareng apala'na, pa nasaba iyatu to makkapala'e marejjing. Biasa masija yapala, marommo yallupai. Makana engka pasenna gurutta Ustaz Doktor Yusri Jabir, seorang alimul kabir dari Mesir, pernah memberikan satu wejangan. Kalau ada orang yang mau bagus hafalannya, mungkin hafalannya, satu, sering-sering ko murajaah hafalanmu dalam salat-salat sunnatmu. Iya ko massempajang sunna ko na okko kuro monro maddarasa. Apa iya ko tudakko maddarasa, biasa mallempu ajemu de museddingi. Biasa mallokkong uttumu de museddingi. Biasa mupasanre-sanre alakka'mu de museddingi. Sedangkan Al-Quran adalah kitab suci yang mesti ditinggikan oleh orang-orang yang membacanya. Maka to panritata mappagguruangngi, iya ko melo i matareng apala'mu, Pak, maka setorkan hafalanmu itu kepada Allah dalam salat-salat. Makanya itu biasa, Pak, engka pakkapala tabe, biasa engka anana, Pak, lettu apala'na 30. Tapi ke sure mangolowatta mangoncaji imang, Pak, biasa marejjing. Magai, de nengka napubiasangi, Pak. De nengka napubiasangi, lettu apala'e 30. Tapi sisenna mai suro marima, Pak, de nullei. Kenapa? Menjadi mungkin dalam hafiz Quran itu, Pak, mesti dibiasakan dengan kebiasaan-kebiasaan yang baik. Maka itulah cara kita, Pak, menghafal Al-Quran. Oleh karena itu, nasaba Nabitta to maladde barakka'na. Apa hikmah yang kedua? Makkeda ko Nabitta melo taccinrolai, taggurui mappammula makkukue, aja tapoji peddiri atinna tassiddi rupa tau. Jangan suka menyakiti hati orang. Ibu? Biasa mungkin massempajang? Biasa mo? Lettu moro? Lettu mo? Hah? Maka dia tisseng. Pa, pa, pa. Lettu moro? Lettu. Tabe. Pakanjaki tolitta. De'gaga ciddi deceng pakkasiwiang najama tolinoe ri puanna lettu. Lettu maneng itu. Tapi ke tambe pakkutanae, natarima moro pun. Nasaba de'na iya manenna pa anu lettu e itarima pada memang. Pakkulingi, de'na iya manenna anu lettu e itarima. Contoh, iyetu to makkamala e, Pak, pappada lebba to makkiring WA. Kemana HP ta? Iyaro ko to makkiring WA, Pak, iya ko pura lakiring, pasti lettu narekko makanja'mi tujuanna. Iyemi na de nalettu narekko degaga jaringan. Iye tomi na degaga jaringanna rupa te, Pak, ko mateni. Salama tuo mopi takkamala, iye ko engka deceng ta lettu. Cuma, iye ko lettu i iro agaga e, Pak, elo-elona mani bawang to punnai agaga yonre palettu. Biasa tappa nabaca. Toh? Biasa tu makkiri WA ki tappa ibaca. Engka tu makkamala, Pak, silalona mabbere selleng, yoki memang ni decenna, mappakkoro. Engka to tau, iya ko pura makkiring, makkedai, "Taro bawanni jolo." Lettu ro, tapi depa namelo bukkai. Biasa engka to makkoro, Pak. Makkotoro di makkamala. Makkedai Puangnge, tari lettu decenna. Tapi aja jolo moki. Magai, engka sipa najama, nassabari na depa nataroki decenna tau, Pak. Yang ketiga, engka tau, tau makkamala, Pak. Ikerissengi makkeda alena makkamala, makkeda memang ni Puang aja memang namoki. Kenapa, Pak? Nasaba engka sipa biasa ipammalari aleta, nacacca Puang Allah Ta'ala. Satu. Ini dibahas dalam kitab tafsir Al-Misbah. Ada beberapa amal yang akan menghalangi amal kita itu diterima oleh Allah. Satu, al-kibriya'u, beramal dengan kesombongan, Allah tidak senang. Yang kedua, ujub. Apa itu ujub? Merasa bangga dengan ibadahnya. Itu Allah tidak senang. Yang ketiga, beramal tapi masih senang menyakiti hati orang. Lettu, Pak, decetta, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, aja jolo mutarimai. Ini kisah nyata terakhir. Itulah sebabnya, engka seddi atanna Puang Allah Ta'ala, Pak. Namanya Ibnul Hashim. Ero Ibnul Hashim, 20 ni taunna ittana, Pak, ti massempajang penni. Kalau tahajudnya sudah istiqamah, maka lebih-lebih salat berjamaahnya. Seddi wenni, Pak, melo i moto massempajang penni. Natakko melo'na majjenne, engka tau nita tudang-tudang okko seddena onronna timmala we jenne. Nakkutana, "Niga idi? Aga akkattata?" Nakkeda iro tauwe, "Iya'na malaeka'na Puang Allah Ta'ala, iya engkae napasinrupa-rupa mattappa tau, iya engkae nasuro Puang Allah Ta'ala, cata manengngi sininna decenna tu massempajang penni." Makkeda iya tauwe, "Yeko makketu paresse gere asekku e, tettani engka asekku okkutu. Apa 20 na taung makkasiwiang, tettani engka asekku okkutu." Apa yang terjadi, Pak? Maka diperiksa namanya. Lebukkai asenna, asenna, Pak, tana ti legili, legili, iro gaga, Pak, de gaga asenna. Tidak ada nama orang itu yang tertulis di catatan malaikat. Maka malaikat mengatakan, "Ma asyufak." De uwite engka asemmu. Makkeda Ibnul Hasyim, "Paressa-paressa meje pi, manengka manaje de gaga asekku. Na de gaga to massempajang penni ko kampung ko tenaya, tidak mungkin namaku tidak tertulis di sini." Maka dicari kembali namanya, disappa. Lah, tempona sappa mabbekka dua, Pak. Ternyata de metti gaga asenna. Orang ini protes, "Kenapa engkau tidak mencatat namaku? Bukankah Allah berkata dalam Al-Quran, 'Wa qul i'malu fasayarallah', akkamalakko, nita Puang Allah Ta'ala, magi pale na de gaga asekku taro." Makkeda malaikat e tabe. Malaikat mengatakan, "Yero iya melo na moki iya asemmu. Iya kongka deceng pura mujama, melo ka moki. Tapi ketika saya akan menulis namamu, Allah katakan, 'Jangan tulis.' Aja moki." Makkeda iro tauwe, "Aga memang passabareng de tamelo moki asekku." Makanya malaikat ini mengatakan, "Allah tidak memperkenankan saya menulis amal-amalmu berpuluh-puluh tahun, nasaba magai engka patalella bali bolamu de gaga mewa ada." Allah tidak tulis kebaikanmu. Magai, Pak, depa nataroki decenna tauwe. Ye kongka mopa padammu rupa tau ti mapeddiri atinna. Maka hati-hati, Pak. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man la yarhamin nas, la yarhamillah." Nigi-nigi tau de nakkamase ri padanna rupa tau, lebbi pitu Puang Allah Ta'ala de nakkamase okko tu tauwe. Bagaimana mungkin Allah akan menulis catatanmu dengan penuh rahmah ketika masih ada hati orang-orang yang kau sakiti? Masih ada tetanggamu yang mau makan tapi tidak punya makanan, sedangkan kau punya kebutuhan makanan yang berlebihan. Maka hikmah maulid pada malam ini, Pak, sapakinrenraki ilalenna pappedecengi. Tapakanjaki asseddi-seddingetta. Mari kita bantu pondok pesantren ini, apalagi Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, aset kita di sini, Pak. Aset terbesar kita di sini. Insya Allah, apa yang kita sisihkan di tempat ini, engka memang napatajeng. Biakana, biasa tu engka adanna gurutta, makkeda yekko bolata makanja ipakanjaki, penga ipakanjaki bolata, penga macawe isalai. Tapi yekko sikolana agamana Puang Allah Ta'ala iparakai, insya Allah itu engka natu pappada taja-tajaki matu ri akhirat. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mari kita mengangkat kedua telapak tangan kita. Seraya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.